Nunarsuarmi pisisartut amerliartuinnartut nioqqutissat piujuaannartitsineq tunngavigalugu aalisarneqarsimasut piumanerusalerpaat. Massakkumulli kalaallit raajartaat MSC-mik ilisarnaasersorneqarsimapput. Aalisakkalli allat akuerisaanissaat MSC-meersup pisariaqarsoraa. So we take it on this and we walk. Aalisakkat qaleruallillu piujuaannartitsineq tunngavigalugu aalisarneqarsimasut pisisartut amerliartuinnartut piumanerusalerpaat. So we have here some more. Unalu ilisarnaat tungujortoq pisisartunit isiginiarneqartarpoq. That means that the fish Una ilisarnaat takussutissiivoq uani aalisagaq nioqqutaasoq piujuaannartitsineq tunngavigalugu aalisarneqarsimasoq. Taamaalilluni pisisartoq imaluunniit pisiniarfiup qulakkeersinnaavaa aalisakkat tuniniarneqartut nungusaataanngitsumik aalisarneqarsimasut. Nunatsinni aalisakkat qaleruallillu aalisarneqartut piujuaannartitsineq tunngavigalugu aalisarneqarsimasutut uppernarsaammik MSC-mik ilisarnaateqartannginneri pissutigalugit pisiariumaneqarnerat killeqarsinnaasartoq Sulisitsisunit qularineqanngilaq. Det betyder ganske enkelt, at Pisisartut amerlasuut kalaallit nioqqutissaataat avaqquttarpaat Marine Stewardship Councilimiit, tassa MSC-miit, akuerisaasumik allagartaqanngikkaangata. Nunarsuarmilu pisisartut tamatumunnga pingaartitsisut Kalaallit Nunaanniit nioqqutissanik pisiumanngippata suliffeqarfinnut avammut niuerniartunut tamanna akisunaarneqassaaq. I mean, I would like to hope that, Neriuutigaara aalisakkat assigiinngitsut amerlanerusut akuerisaasumik ilisarnaasersorneqartalissasut. Soorlu Nipisat Suaasa MSC-mik ilisarnaasersorneqartalernissaat maanna sulissutigineqaleruttorpoq. Siunissamilu qalerallit ilisarnaasersorneqartalernissaat neriuutigineqarpoq. Greenland halibut, it's sold widely to Asia, but it's also sold to North Europe. Kalaallit Nunaanniit qalerallit kangianut tuniniarneqartarput kisianni aamma Europap avannarpasissuanut. Tamaanilu nioqqutissat MSC-mik ilisarnaasersorneqarsimasut piumaneqarnerusarput. Taamaammat Kalaallit Nunaanni qalerallit MSC-miit misissorneqalerpata taamalu akuerisaasumik ilisarnaasersorneqalerpata tamanna ilaatigut tusagassiuutitigut nittarsaanneqarluarneq anguneqarsinnaassasoq. Kalaallit Nunaanni raajartat MSC-mik siorna ilisarnaasersorneqarput.